Yɛs. Wi nɔ gɛt no pawa, no trɛnt. No, ɛni kɔntri go grap tide se a de bit una. Wi nɔ go ebul fɔ chalenj am due to bad governance we wi gɛt. Na Yenga de so, una nɔ de tɔk o. So yu we yu fil se yu nɔ biliv, nɔ gɛt trɔst in dis patikyula tripartite committee, wi biliv am. Wi gɛt trɔst in am. Ɛn wi de biɛn Dr. Samura Kamara te, ɛn wi de biɛn dis tin te ɔntil wi si di las usay Gɔd de ɛnd wit wi. Ɛn wi biliv se Gɔd de ɛnd wit wi in good faith, inshallah, wit sɔksɛs. Wi de ɛnd am wit sɔksɛs ɛn jɔy, inshallah. Gɔd Ɔlmayti Ala du dat. Wi biliv da wan de, Gɔd go du am fɔ wi. So yu we nɔ biliv, go ɛn sidɔm nɔmɔ. Bikɔs if yu se we pipul dɛn dɔn vot fɔ di pati, dɛn dɔn tek da bɛnifit, dɛn dɔn gi yu. Sɔm man de na palimɛnt de ɛnjɔy, sɔm man de wetin dɛn kɔl dis, ɛn sɔm man de shɛl gen, sɔm man de go ol kuku jumuku mɔni. So i de mek se, yu no, wetin dis tin dɔn dɔn. So if dis tin dɔn dɔn, naw na spɛshal kɔt dɛn dɔn kam opin. So una, na so se spɛshal kɔt battle de, we dɛn se dɛn dɔn invayt Maada Bio, na ICC. A, Salon na pat ɔf ICC, fɔ Maada dɔn tek ova, i fɔ go sayn, i fɔ dis. Naw tide una dɔn si. Da ICC prɔsikyutɔ we i kam so, na kɔfin o. Da man na kɔfin o, ICC na kɔfin. Dɛn nɔ de tinap am, nɔ domot if dɛd bɔdi nɔ de de, bɛri nɔ de de. Una wach. Kɔfin, kapɛnta sɛf we de mek kɔfin, dɛn nɔ de mek am ol de se una tek am kam go na mi os, na lay. Na in wokshɔp i de lɛf am. As i dɔn, usay di bɛri de, na in de kam go dayrɛkt. So ICC na kɔfin o, i nɔ de tinap am domot fɔ natin. Ɛni domot we yu si ICC prɔsikyutɔ dɔn go, ɛni kɔntri we yu si ICC prɔsikyutɔ dɔn go, walayi, na pipul dɛn de de we dɔn kɔmit a kraym fɔ invɛstiget dɛn. So lɛ ɛnibɔdi gɛt dat in in maynd. Ya? So if Maada Bio bin de go ahɛd wit dis, yusɛf sɛf wit yusɛf kɔmɔn kɔmɔn sɛns, jɔj yusɛf bak. Ebo, na 8 mɔnt wi de go so. Te tide, na 8 mɔnt dɔn dɔn so. Te tide, Maada nɔ du inɔgureshɔn. Te tide, i nɔ ebul fɔ du inɔgureshɔn bikɔs i de du ɔltin. Apɔynt dis, apɔynt dat, apɔynt dis, apɔynt dat, apɔynt dis, a du ɔl dis. Una dɔn ɛva si in mɔt de go to inɔgureshɔn sɛf? You can't do inauguration under democratic election. If yu na dɛmɔkratik ilɛktɛd gɔvmɛnt, yu nɔ de ɛva du inɔgureshɔn we di intanashɔnal wɔl nɔ lɛjitimayz yu, lɛk di UN, European Union, di American, di UK, di African Union. Yɛs. Di ECOWAS, di Commonwealth, dɛn wan dɛn de, dɛn nid fɔ kɔngratyulet yu. Di Mano River Union, dɛn nid fɔ kɔngratyulet yu, dɛn lɛjitimayz di gɔvmɛnt bifo ɛva yu de du inɔgureshɔn. So una fil se dis tin dɔn dɔn, na ful una de mek ɔf unasɛf. Ɛn sɔm ɔf una no, una jɔs want fɔ de gɛt we usay una fɔ de gɛt mɔni ɔ fɔ ful di pipul dɛn. Ya. So una tɔk egen aw. Naw di ICC naw dɛn dɔn kam so in tans spɛshal kɔt, dɛn dɔn rez di flag o. Di flag dɔn de ɔp naw, na spɛshal kɔt ya naw. Di Salon flag dɔn de, di UN flag dɔn de. Fɔ lɛ una no se di wan tɛm dɔn dɔn. Yɛs. Tɛm dɔn dɔn. Na dis a kin ɔlwez tɔk se, dis na rial wikɛdnɛs. Na rial, rial, rial wikɛdnɛs. If yu rili, rili no, if yu lɛk yu kɔntri, una wach di we sɔmbɔdi, e, Maada lɛk dis kɔntri, Maada wan divɛlɔp. Na lɛknɛs dat de. Us lɛk we Maada lɛk dis kɔntri? Una wach Oppong Weah we i lɛk in kɔntri. Una wach George Oppong Weah. We George Oppong Weah lɛk in kɔntri, una wach am. I luk, i bin gɛt ɔl di pawa. In fakt, di mach we Joseph Bockarie, Prɛsidɛnt Bockarie bit am smɔl. So i bin gɛt ɔl di rayt fɔ yuz ɛni kayn mins fɔ win da ilɛkshɔn de. Bɔt i luk am se nɔ. Di pipul we dɛn vot mi, na dɛn dɔn vot in, na dɛn vot mi awt. So there is no way fɔ lɛ mi go fos misɛf. A gɛt fɔ tink bɔt mi pipul dɛn. A gɛt fɔ tink bɔt mi kɔntri. I lɛf peacefully. I hand ova pawa peacefully. Luk at di we Liberia de muv. Luk at di kayn rɛspɛkt. Na so sɔmbɔdi go lɛk in kɔntri. Nɔto we yu no yu nɔ win ilɛkshɔn. Yɛs. Nɔto we yu nɔ win ilɛkshɔn. Na in mek da shemlɛs tɔk de, dɛn we, na APC dɔn mek di kɔntri de sɔfa. Dɛn se fɔ go fɔ ICC mɔni, di ACC mɔni. Nɔ, a nɔ no if na MCC, MCC mɔni. Dɛn se fɔ go fɔ MCC mɔni. Di APC palimɛntarian we dɛn se, di APC dɛn se nɔ fɔ go. Ustɛm wan de una dɔn si dɛn wan gi mɔni to kɔntri ɛn tɛl se pas ɔpozishɔn kam bifo dɛn gi dis mɔni? Ustɛm una dɔn si da wan de? Una nɔ ɛva want fɔ tek rɛspɔnsibiliti ɔf una felyɔ. Yɛs. Una fil se Mo Abdul Kargbo i ful, lɛk di wan we una bin de ful trade, we una bin de tɔn am ova, we in miliɔn, bikɔs i biliv se i et in pati, i nɔ rɛspɛkt di wan dɛn se, pipul dɛn se, we dɛn vot am in na palimɛnt. I nɔ bin gɛt wan rɛspɛkt fɔ dɛn. Ɔl wetin i kia fɔ na in yon selfish gain. Una fil se na in tan lɛk Abdul Kargbo? Una fɔ bin tek am nɔmɔ lɛk aw una bin de tek di wan we una bin dɔn tɔn rufu rufu. Nɔ. Di man gɛt rɛspɛkt fɔ insɛf. I gɛt rɛspɛkt fɔ di pipul dɛn we dɛn vot am in. I gɛt rɛspɛkt fɔ di kɔntri. I de tink bɔt di sɔfrin ɔf di pipul dɛn. So una bin wan yuz am. Naw una go prizɛnt am ya. Yu si am, ɔpozishɔn dɔn kam togɛda. Yu si am, na in mek se di ɔpozishɔn lida na palimɛnt, na in kam fɔ lɛ dɛn tek da mɔni gi una. Una krez. Ivin da tɔk we di American ambassador bin tɔk se, if una want fɔ go fɔ tɔk fɔ da mɔni de fɔ lɛ dɛn gi una, kɛr go ɔpozishɔn lida. I bin want fɔ no, wet man, i bin want fɔ no aw APC siriɔs. I bin rili want fɔ no if APC siriɔs. Nɔto se i bin du am wit wetin, bɔt i bin want no if APC rili siriɔs ɔ APC rili mature. Ɛn APC si am se wi tɛl am se wi siriɔs ɛn wi mature. Yeah? So dɛn shemlɛs tɔk dɛn we una de tɔk, i nɔ kɔl fɔ. Luk di tol get. Jɔs kriminal, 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 kriminal biznɛs. E, a de tɛl una se dis tol get, da mɔni we dɛn man ya dɔn yes so, to Gɔd, dɛn nɔ de kɔndɛm am o. Ivin dat, ɔl wetin da palimɛnt de pas so na ipokrit. Dɛn nɔ de kɔndɛm am. Biliv mi, una we Churchy Tuma March prɛs, dɛn nɔ de kɔndɛm am o. Na ipokrit. Ɔl wetin de pas na da palimɛnt so na lay. Bikɔs dɛn no se di gɔvmɛnt, bɔt wi nɔ blem di palimɛnterian dɛn, na bikɔs dɛn de pe dɛn fɔs. Wet, i dɔn lɛf smɔl, i de kam rich, yu de go sidɔm na palimɛnt sote Mɔnde dɔn fɔ lɛ yu de si mɔni wit yu yay. Wi go fil am o fɔ sɔm ɔf wi ɔpozishɔn, sɔm ɔf dɛn we dɛn de na da palimɛnt, we dɛn go go de, we Mɔnde dɔn fɔ pe dɛn na wok. Bikɔs na wi sɛn dɛn de. Na wi sɛn dɛn de. Sɔm dɛn de we dɛn jɛnyuin to di pati, dɛn jɛnyuin to di pipul dɛn we sɛn dɛn. So wi go fil am fɔ dɛn. Bɔt we tɛm gɛt fɔ rich, i dɔn lɛf smɔl. Yu go sidɔm na sote Mɔnde pas dɛn 2, 3 mɔnt, yu nɔ gɛt dodo. Na ivin we yu luk se, o nɔ, dis kɔndishɔn nɔ kɔrɛkt. Yɛs. Yeah. So mi fambul dɛm, if ɛnibɔdi se i nɔ biliv dis tripartite kɔmiti, yu sidɔm nɔmɔ ɛn wach. Bɔt wi biliv se Gɔd dɔn bigin sho ɔl di, una wet. Sɔntɛm, vɛri sun, we di ECOWAS trup, ECOMOG dɛn go diplɔy na di kɔntri, na yu go rili no se nɔto nɔsri skul biznɛs Amɛrika dɛn de pan. Nɔto nɔsri skul biznɛs ECOWAS ɔ UN dɛn de pan. Na da tɛm una go no. So lɛ ɛvribɔdi gɛt kɔnfidɛns. Yeah? Lɛ ɛvribɔdi gɛt kɔnfidɛns se dis patikyula tripartite kɔmiti, walahi, i nɔ de lɛf Maada Bio na pawa, ɛn by the power of God, na in de lɛf Dr. Samura Kamara na pawa. I de bring Dr. Samura Kamara na pawa by the power of God, ɛn na in de pul Maada Bio kɔmɔt na pawa. Dis patikyula tripartite kɔmiti, yeah? Ɛnitin we nɔto yu gɛt am, yu tek am nɔmɔ bay vayolɛns, bay tif, i nɔ de bɛnifit yu. Una wach di wan dɛn we dɛn kin tif dayamɔn. Aw i go ɛnd wit dɛm? Yɛs. Ɛnitin we nɔto yu gɛt am, yu tif am bay fɔs, yu nɔ go ebul ɛnjɔy am. Na in de apin so de waya. Una wach. Uswan gbingbin, una de lus kɔnfidɛns ova wetin dɛn kam du. Una wach na di SLPP forum dɛn ɔl. Una wach di blɔgas dɛn. Na ɛvritin. Na wach di ol Kenema ɛn Kailahun, na dɛn tide. Na fɔ blast sɔm ɔf Maada tɔp. Na naw dɛn dɔn si wetin wi bin de tɛl dɛn. Yɛs. Ivin di wan dɛn sɛf we de tɛl dɛn kam, gbenga, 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 dɛn ɔl dɔn kwayɛt bikɔs dɛn no, dɛn dɔn si wetin de kam. Dɛn dɔn si naw se finally there is no hope. Dɛn if yu de na APC, yu se yu nɔ gɛt op bikɔs ɔf dis, i lɛf to yu. Yeah, bɔt wi, wi gɛt op ɛn wi de biɛn dis tin te to di day minit, lɛ wi si wetin Gɔd de du fɔ wi. Wi no se di ɛndin, i go bi a jɔy fɔ wi. Yeah? So na dat nɔmɔ a go tɛl una, mi fambul dɛm. Yeah? So dis na mi mɛsej. Lɛ a stɔp ya so fa. Lɛ Gɔd blɛs wi ɔl. Lɛ Gɔd blɛs Sierra Leone. Dɛn egen, lastli, wetin a go tɛl una, a wan lɛ una no se, lɛ una no di difrɛns. Una no se APC, di soshal midia blɔgas na di All People's Congress Party, wi dɔn de divayd. I divayd in di sɛns wi nɔ gɛt fɛt bitwin wi o. Bɔt ɛvribɔdi gɛt wetin i de fɛt fɔ naw. Ɛvribɔdi gɛt wetin i de tɔk fɔ na soshal midia. Wi, di Council of APC Media Bloggers, a wan lɛ una purely ɔndastand, lɛ una rili ɔndastand se wi stand fɔ una, una di grasrut. Wi de tɛl una di rayt tin we de apin na di kɔntri ɛn na di pati. Wi nɔ de fɔ satisfay ɛnibɔdi individyual. Wi nɔ de fɔ fɛt fɔ ɛni individyual. Wi de fɛt fɔ di pati. Wi de riprizɛnt una, di grasrut dɛm, fɔ lɛ una gɛt di infɔmeshɔn we una nid fɔ gɛt, ɛn tin we de go ɔn we i nɔ kɔrɛkt ɔ wetin kɔrɛkt, fɔ lɛ una no se na dis na in de go ɔn. So ɛnibɔdi we de du fayn, we de du gud wok na di pati, wi de mek am known to una, bikɔs na una de vot fɔ dɛm. So wi de mek am known to una se dis pɔsin ya de du gud wok o, dis de du gud wok o, bikɔs tumara una go luk am se, o yɛs, dis pɔsin we wi bin vot fɔ am, i bin du so so tin. Na gud pɔsin. So wi go vot fɔ am bak, ɔ wi nɔ go vot fɔ am, i lɛf to una. Ɛnibɔdi egen we de du sɔntin fɔ pwɛl dis pati, fɔ lɛ una nɔ fil gud bɔt una pati, fɔ lɛ una nɔ fil prawd bɔt una pati, fɔ lɛ una pati nɔ sɔksid, lɛ unasɛf nɔ fil prawd, fɔ lɛ una nɔ kɔmɔt ɔnda dis kayn sɔfa we wi de so. Ɛnibɔdi we de du sɔntin we fɔ pwɛl da wan de, a swɛ to mi Gɔd ɛn Nabi, wi go ɛkspoz am bak to una fɔ lɛ una no se dis pɔsin ya una bin vot fɔ am, na so so tin i de du o, fɔ lɛ di pati nɔ sɔksid. Wi go tɛl una. Ya, na dat mek wi nɔ gɛt secret cow ɛn wi nɔ gɛt no gɔdfada. Ɛnibɔdi we fɛn awt se yu de na dis Council of APC Media Blogger, yu gɛt gɔdfada, na dat gɔdfada na in yu de sɔpɔt, to mi Gɔd ɛn dis de, wi de pul yu kɔmɔt ya. So una gɛt kɔnfidɛns we sɔm man de tɔk naw, yu si am, wi media bloggers dɛn, nɔ, wi de difrɛn, ya. Wi de difrɛn. Council of APC Media Bloggers, wi de fɔ difɛnd di pati, nɔto fɔ difɛnd individual. Wi kin onli difɛnd individual na we yu de du gud wok fɔ di pati, sɔmbɔdi want fɔ go agens yu. Ya, wi de go agens am ɛn tɛl am di fakt fakt. Ya. So, bɔt wi nɔ de fɔ se, alɛk, yu de du bad, wi go kɔba yu bikɔs yu na wi gɔdfada. Ɔ na fɔ rɛspɛkt di lidaship, na fɔ difɛnd di lidaship. So yu de difɛnd sɔmbɔdi, i de distrɔy yu. So yu fɔ kɔntinyu fɔ difɛnd am. Yu de difɛnd sɔmbɔdi, we dat fayn pɔsin, i de distrɔy yu, i de fɛn fɔ distrɔy yu, lɛ yu kɔntinyu fɔ sɔfa. In ɛn famili de ɛnjɔy. Dɛn fil sikyɔ. Dɛn de sef. Natin nɔ de rɔng dɛn. Dɛn yu de na soshal midia, yu de risk yusɛf. Fɔ lɛ yu waka fri gren na wok. Fɔ kɔl yu bay yu rayt nem, if sɔmbɔdi mistek, i kɔl yu bay yu rayt nem na pɔblik, yu de skia. Yɛs. Ɔ ivin na pɔblik sɛf, sɔmbɔdi kɔl yu midia nem, e, yu de luk at am, yu de mek lɛk yu nɔ sabi am sɛf. So yu want fɔ rimen da kayn kɔndishɔn. So sɔmbɔdi we yu want fɔ lɛ yu rimen da kayn kɔndishɔn, yu se na dat de yu de difɛnd, na dat de yu de protɛkt. Nɔ, di Council of APC Media Blogger, wi nɔ de in da kayn we anymore. Wi nɔ de na kayn, lɛ una no da wan de, mi fambul dɛn. Ya? So a tɛl una plɛnti plɛnti tɛnki. Lɛ Gɔd